Ngakhale kuno kunagwa mvula ndithu. Tiyambiretu ndi mawu awa. Mukazaona anthu akumenyana wina nkuyamba kuluma, muziwe kuti olumayo ndiye watani. Mwini njinga, tikumvana eti? Mwini njinga akadzanena kuti yangayi pa mtsetse ayi, dziwani kuti ilibe mabreki imeneyo. Tamvana eti? Tikusireni mwambi uwu eti. Kunoko popita kukavota usawopa china chilichonse. Kukavota aliyense muzitengera mmene alili masina. Mafumu akuno ndolimba mtima, abwera ambiri apa kumatengera zimenezo. Tikumvanatu? E, ndiye mwambi wake amanena kuti thadzi wa pamazira saopa mpeni. Amanena kuti mvula silephera kugwa chifukwa zovala zako sizinaume. Matero kuti mbuzi ikacheuka yasiya mwana. Akuluakulu nonse tikumbukire dziko lili la tonse, aliyense atengepo mbali. Ndiye ndikupita osakavotera chizolowezi kuti ndime timachitira kuno, ayi, chizolowezi nchachabe. Tumvanatu? E, akakhala Chewa amanena kuti nzimbe, maidziwa nzimbe? E, nzimbe samadyera kutalika ya, koma kutani? Kuzuna. Mwambi wake amanena kuti mphaka wochenjera sadya khoso wa bere. Ndiye mwambi uja sopano. Akuluakulu amanena kuti mukazaona pauna pa mbewa patachita kangaude, dziwani kuti mbewazo zatha. Ndiye timalize kuti zinthuzi zawonongeka kale, nzofuna kungochotsa awazuwakanika eti. Ndiye mwambi wake amatero kuti galu akagwera pa chitsime olo mutakapa anthu madzi osamwa. Mvula silephera kugwa chifukwa zovala zako sizinaume. Tikumvana eti? Mvula silephera kugwa chifukwa zovala zako sizinatani, sizinaume. Kumalawi kuno anthu akufuna kusintha, ndipo kumalawi kuno zinthu zisinthadi. Tumbani umoyo pajumba mazuwa wanandi wambura kuona Mzuzu uli makola tilipo yaitati timkauzaliwaka mazengena ine wakukondwa kuti taonana maso na maso. Kuoneka muli makola tionge chiuta wena machero umlenji utisamuka unkata peu kwino so apa mutizomereze tilutire na nthowa iyi. Mchitumbuka. Then yachichewa ningochita iwiri, eh? Ya msangamsanga. Number one, khoswe wa nzeru sadya mtedza wa mbewu. Number two, munditanthauzire chifukwa simumva ya koma mutu wa nkhani ndiwokuti kumaonetsetsa, kumamvetsetsa kuti zisalakwitse. Mvanayi nde amanena kuti kuchidimadima kunapangisa mwana wa mbuzi kuyamwa tonde. Zikomo, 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 takuthokozani. Amalawi anzanga muli pano, anthu akuno kumangochi konse amene mukuonera, amene mukutimvera pano pa wireless kunoko kumalawi kuno, ndife anthu amodzi. Ndikubwerezanso, ndikudandaulira onse amene akufuna kubweretsa nkhondo mdziko lino la Malawi. Ayi, nkhondo sitikuifuna. Ayi, kugendana ndi kumenyana sitikukufuna. Ayi, zipolowe ndi kuphana sitikuzifuna muno m'Malawi. Ndife Amalawi amodzi kuyambira ku Nsanje mpaka na ku Chitipa. Ndipo lero kuno ku Mangochi ndikunenanso kuti tisalole anthu kutigawa, tisalole anthu kutiopseza, tisalole wina aliyense mtsogoleri kutigwiritsa ntchito ngati zida zobweretsa udani. Mwapaderadera, ine kuno kumangochi ndakhala masiku 5 kuchokera Lachinayi, kaya 4, Lachinayi kufika lero. Sitinalandire chipongwe china chilichonse, sitinabwenzere chipongwe china chilichonse, chifukwa kuno anthu akumangochi mwatilandira mopanda chipongwe. Pachifukwa chimenecho, ngakhale ena amafuna kuti tizinena kuti mukapita kumangochi akakuyatsani, mukapita kumangochi akakugendani, mukapita kumangochi akakupangani chipongwe, ndimafuna ndithokoze anthu nonse akumangochi chifukwa cha chikondi chanu, chifukwanso chokonda dziko lino la Malawi. Mwachititsa manyazi a satana amenewa, ndipo m'malo mwa dziko lonse la Malawi, chifukwa cha chikondi chanu, ndikukugwadirani kuti zikomo kwambiri anthu akumangochi, zikomo kwambiri chifukwa chokana nkhondo, zikomo chifukwa chokana satana. Ambuye akudalitseni, Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri.